بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون قال ولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قال ولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا
رحمة ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون وأسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين ألولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mes chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je tenais à vous souhaiter comme d'habitude la bienvenue dans ce live
du vendredi soir, qui est notre tradition de maintenant depuis plusieurs mois, alhamdoulilah. Et vous êtes comme d'habitude très nombreux, que Dieu vous récompense à suivre ce live, dont j'espère qu'il soit utile avant tout pour moi, et aussi pour vous, Inch'Allah, à vous qui me suivez. Je commencerai par le rappel de notre soirée. Le rappel de notre soirée, je voudrais le démarrer à partir d'une parole prophétique rapportée par Abu Daoud, dans laquelle le messager, sallallahu alayhi wa sallam, en tout cas il a été décrit comme tel, on dit « Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yu'jibuhu al-fa'l al-hasan wa yakrahu al-tiyarah » Le prophète aimait toute parole qui était porteuse d'optimisme, toute parole positive, il aimait ça. Et il détestait At-Tiyara. C'est quoi At-Tiyara? C'est pas At-Tiyara l'avion, comme nous, les Marocains ou Maghrébins, nous disons. At-Tiyara, ici, c'est dans le sens du mauvais présage. C'est d'attribuer à des choses, on va dire, une mauvaise augure. Telle chose pourrait porter malheur, ou tel jour, ou tel objet, etc. Ce hadith, il est assez remarquable parce que le messager sallallahu alayhi wa sallam avait pour habitude d'enseigner à sa communauté l'optimisme. L'optimisme, quelle que soit la situation. Je prendrai pour exemple, lorsque il était à la Mecque, sallallahu alayhi wa sallam, il était adossé au mur de la Kaaba, enveloppé dans son burnous, et voilà qu'un compagnon arrive. Et nous sommes en pleine période de crise à la Mecque où les notables mécois déchaînent leur colère et leur persécution contre cette communauté musulmane naissante. Et voilà que cet homme arrive, ce compagnon. Et il demande au prophète sallam d'invoquer Allah Azza wa Jalla, le Seigneur subhanahu wa ta'ala, et de lui demander soutien. Parce qu'il n'arrive plus à supporter. Il n'arrive plus à supporter ses exactions, ses insultes, ses humiliations, ses persécutions, etc. Là, le prophète va donner deux leçons. Il va donner deux leçons à ce compagnon, deux bonnes leçons. La première leçon, c'est une leçon de détermination et de fermeté. La deuxième leçon, c'est une leçon d'optimisme. Il lui dira, avant vous, dans des communautés précédentes, on a ramené une personne, disait le messager sallallahu alayhi wa sallam, afin de l'obliger à renier sa foi. Et elle refusait catégoriquement. Au point qu'on plaça une scie sur sa tête, on la menaça de la couper en deux, elle refusait de revenir sur sa foi. Et voilà que le tortionnaire, le bourreau, passe la scie sur la tête de ce croyant appartenant à une communauté ancienne et se met à le découper en séparant la chair des os. Et le prophète de dire, sallallahu alayhi wa sallam, sans qu'il ne revienne sur ses pas au niveau de sa foi. Malgré cette souffrance terrible, cette torture qui n'a pas de nom, ce croyant de cette communauté ancienne est resté accroché à sa foi et pas question de céder. Première leçon que le messager donne, sallallahu alayhi wa sallam. La deuxième leçon, le messager dit, je jure par Dieu, il dit ça à son compagnon, qu'Allah Azza wa Jal va accomplir cette affaire, donc il est l'islam même. Au point, dit-il, qu'il entrera dans chaque demeure, dans chaque village, dans chaque cité, jusqu'à ce que la caravane se déplacera de Hadramaut jusqu'à Sana'a, deux villes au Yémen, ne craignant personne, si ce n'est le Seigneur et le loup qui guettent les troupeaux qui accompagnent la caravane. Lakinnakum qawmun testajilun. Mais vous êtes des gens pressés et hâtifs. Dans cette deuxième leçon, le messager sallallahu alayhi wa sallam
donne de l'optimisme. Et c'est assez étonnant, ça peut paraître chimérique, ça peut paraître utopique, ça peut paraître irréaliste. Ils sont en pleine persécution, sous le feu des persécutions, de l'humiliation, ils sont affaiblis, ils sont livrés à la merci des païens. Et pourtant le messager leur annonce déjà qu'il y aura une issue très favorable. Cette affaire qu'est l'islam va connaître son essor. Cette affaire qu'est l'islam va faire en sorte que les routes seront pacifiées, que la caravane pourra circuler en ne craignant personne, si ce n'est Allah Azzawajal et le loup qui guette et qui cherche sa proie. Lakin lakum qawmun tastajilun, mais vous êtes des gens pressés et hâtifs, vous voulez tout maintenant. Dans ce récit, nous découvrons comment le messager, dans des moments difficiles, il enseigne la fermeté dans la foi, la fidélité à ses principes, et en même temps, le messager apprend autre chose à sa communauté. Il lui apprend à toujours garder espoir. Toujours garder espoir. Même si l'horizon nous paraît obscurci, nous devons garder espoir. Un deuxième exemple. Lorsque le prophète sallam a entamé l'immigration vers Médine en compagnie d'Abou Bakr, il y avait un notable Mécois qui a pris connaissance de la récompense prévue par le conseil des Mécois, donc des Quraychites, les chefs de la cité, la récompense promise pour celui qui capture vivant le prophète sallam et celui qui l'accompagne, autrement dit Abou Bakr. Et ce notable, qu'est-ce qu'il va faire ? Il va pister le prophète et il va retrouver sa route, son chemin. Et il va le poursuivre. Je résume l'histoire parce que c'est un épisode assez remarquable dans la biographie prophétique, à travers lequel cet homme qui n'est autre que Suraqa ibn Malik, qui était un païen à l'époque, un adversaire acharné contre l'islam et les musulmans, et contre le prophète, dans le désert alors qu'il est... Il est aux trousses du messager, sallallahu alayhi wa sallam. Dieu va lui donner des signes. Et là, il va comprendre que cet homme, ce n'est pas n'importe qui. Cet homme, c'est un prophète. Je vous renvoie à cet épisode que vous pouvez facilement retrouver dans la biographie prophétique. Mais, ce qui m'intéresse dans cette histoire, c'est ce qui suit. C'est que, lorsque l'Irak a été conquise à l'époque de Omar ibn Khattab, l'Irak, qui était l'une des principales provinces de l'Empire perse de l'époque sassanide. Lorsqu'elle a été conquise, l'Irak, sous le califat de Omar ibn Khattab, que Dieu l'agrée, radiallahu anhu arda, Omar ibn Khattab a convoqué cet homme, Suraqa ibn Malik, celui qui était aux trousses du messager, sallallahu alayhi wa sallam. Et Suraqa ibn Malik s'était entre-temps converti à l'islam, déjà à l'époque prophétique. Il l'a appelé et lui a offert... Il lui a offert les bracelets, ce qu'on appelle les siwar, il a offert les bracelets de l'empereur perse, et il les a offerts à Suraqa ibn Malik. Pourquoi lui a-t-il offert ces fameux bracelets? Parce que le prophète, sallam, durant cette période difficile des débuts de l'islam, avait prédit que le trône de ce tyran qui était l'empereur perse allait s'effondrer, et que Suraqa ibn Malik allait recevoir ou allait hériter des bracelets de ce personnage funeste. Et c'est comme ça que Suraqa ibn Malik a reçu ces objets qui ont beaucoup de valeur. Vous devez certainement en convenir. Et ce qu'on retient de cette histoire, c'est de nouveau cette note d'optimisme que le prophète donnait à ses compagnons. Il leur apprenait que si aujourd'hui il y a difficulté, demain il y a facilité. Si aujourd'hui il y a chagrin, demain il y a joie. Si aujourd'hui il y a épreuve, demain il y a délivrance. Et vous savez, cette façon de nourrir en ses compagnons ce sens de l'optimisme, c'est une chose qu'on a beaucoup perdue aujourd'hui, nous musulmans. Autour de nous entendons souvent des problèmes. Des gens qui souffrent, des gens malades,
des gens qui sont éprouvés. Bien sûr, ça fait partie du cours de la vie. Mais on a aussi envie d'entendre d'autres informations, d'autres nouvelles, d'entendre des nouvelles de gens, de frères et sœurs qui sont heureux, qui ont réussi, quel que soit le projet dans lequel ils se sont engagés. Nous voulons que les parents aussi donnent de l'optimisme à leurs enfants, les valorisent et pas les rabaissent à chaque fois, et pas les traitent tout le temps d'incapables, de vauriens. Tu ne sais jamais rien faire de correct et de bon. Parce que cet enfant-là, il va grandir avec cette idée. Il va grandir avec l'idée selon laquelle c'est un incapable. Et il sera dès le début, alors qu'il franchit le seuil de l'âge adulte, il sera d'emblée un défaitiste et un démissionnaire. L'erreur, elle peut se produire. Mais ce que nous voulons, c'est que ces enfants, et même les adultes, nous voulons à ce que, dans ce qu'ils font, ils soient valorisés, que l'on retienne les bons côtés des choses. Et les erreurs, il y en aura toujours. Conseillons dans l'erreur et encourageons dans la réussite et le succès. Ça vaut aussi pour l'imam. L'imam qui donne le sermon de vendredi. Et d'ailleurs même, je dirais même que cette pédagogie que je me permets de partager avec vous, c'est une pédagogie coranique. Avant d'arriver à l'imam. Dans le Saint-Coran, il n'y a pas un passage où le Seigneur Azza wa Jal parle de l'enfer, du châtiment, de la punition qu'il réserve aux rebelles, sans qu'il ne suive ça par des versets qui parlent du paradis, qui parlent du pardon, qui parlent de la clémence, qui part de la réussite, et vice-versa. Et lorsque vous avez un passage qui aborde le paradis, ses délices, sa clémence, son pardon, son indulgence, exalté soit-il, les gens qui ont réussi, les gens de la félicité, le falah, il est directement suivi par le contraire. Parce que Allah Azza wa Jal, Dieu, veille à toujours mettre en place un équilibre. Il ne faut pas trop pencher pour la sécurité, et l'assurance, parce qu'on risque d'oublier l'essentiel. Et le contraire non plus. Ne pas trop pencher et faire en sorte que la balance penche que pour la faute, l'erreur, l'insouciance, la négligence. Et ainsi nous fermons la porte du retour. Nous fermons la porte de l'indulgence. Nous fermons la porte de la clémence, etc. Et ça, c'est tout ça un message pour nos imams aussi, nos imams, nos enseignants, que dans leur discours, dans leur prêche, dans leur rappel, au lieu de toujours dénoncer ce qui se passe dans la communauté comme chose mauvaise, comme déviance, parlons aussi des choses qui marchent, des choses qui nous donnent l'espoir, des choses qui animent en nous le courage et la détermination. Cela ne veut pas dire qu'on doit devenir comme l'autruche, pour reprendre cette expression célèbre, l'autruche qui enfonce sa tête dans le sol pour ne rien voir. Non, bien sûr qu'il faut parler de choses qui ne vont pas, parce que le but c'est de les changer. Mais le souci est souvent dans le discours religieux, al-khitab dini, dans le discours religieux qu'on le retrouve très souvent dans nos mosquées, dans nos associations, dans nos cours, dans nos sermons, dans nos rappels, dans nos familles aussi, dans l'éducation. Nous axons beaucoup le discours sur ce qui ne va pas. Au point que les gens, que le public auquel on s'adresse, que ce soit les membres d'un foyer, ou que ce soit des amis, ou que ce soit des élèves, ou des fidèles dans une mosquée, en fait, ils ont l'impression que rien ne va dans ce monde. À quoi bon se donner de la peine pour changer? Parce que de toute façon, la situation est critique. Non, elle n'est pas toujours critique. Parce que les épreuves, mes chers frères et sœurs, les épreuves ont toujours existé. Elles ne datent pas d'aujourd'hui. Elles ont toujours existé, les épreuves. Et elles continueront à exister jusqu'à la fin des temps. Parce qu'on entend souvent des discours, hélas, qui circulent beaucoup sur les réseaux sociaux aussi, de certains de nos jeunes qui disent « Ouais, ça y est, on approche de la fin des temps. » Qui t'a dit qu'on approche de la fin des temps? Qui t'a donné cette information?
Qu'est-ce que tu en sais? Parce que ce discours-là, il y a des musulmans, il y a plusieurs siècles de cela, ils tenaient le même discours. Et pourtant, nous, on est toujours là. Et ils avaient le même discours. Il y avait des catastrophes, il y avait des grandes épreuves, il y avait des désordres. Ils disaient, ça y est, on est vers la fin. Et pourtant, des siècles se sont écoulés et nous voici ici. Ce qui est important pour nous, mes chers frères et sœurs, c'est de vrai. Ce n'est pas important de savoir ce qui va se passer. C'est de vrai. Le Seigneur dans le Coran Karim le dit clairement. Dans la sourate Le Repentir, il dit « وَقُلْ اِعْمَلُوا فَسَيْرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ الْمُؤْمِنُونَ » Agissez car Dieu va voir ce que vous faites, son messager et les croyants. Nous, nous devons agir. Nous devons agir, mes chers frères et sœurs, pour un monde meilleur. Que ce soit pour nous-mêmes, pour nos proches, pour nos enfants, pour nos amis, pour la communauté, pour la société, pour l'humanité même. Agir pour un monde meilleur. Certains vont se dire, mais est-ce que vous n'êtes pas trop idéaliste? Je ne suis pas idéaliste. Je préfère m'inscrire dans la lucidité. Parce que le monde meilleur demande des sacrifices, demande de la patience, demande de la persévérance, demande du courage, demande de l'intelligence, demande de la maturité. Tous ces ingrédients, nous en avons besoin pour bâtir le monde meilleur. Mais ça ne passe pas sans sacrifice, sans difficulté. C'est le cours de la vie, c'est comme ça. On ne peut rien y faire. Nous devons nous réconcilier. Nous devons nous réconcilier avec les événements de la vie, quels qu'ils soient. Nous devons épouser leur cause, ces événements de la vie, non pas pour qu'ils nous enchaînent, mais pour qu'on puisse les orienter vers d'autres opportunités. Il y a des frères et des sœurs aujourd'hui, quand ils sont éprouvés, ils ont l'impression, on ne peut pas leur en vouloir, ils ont l'impression que le monde s'est arrêté. Ils ont l'impression que l'horizon est noir, sombre. Il n'y a pas, ne fût-ce qu'une étincelle de lumière. Eh bien, j'ai envie de leur dire non. Non et non. L'épreuve, la souffrance, le malheur, ça peut être difficile, mais en même temps, épousons ces événements. Tentons de mettre la main sur ceci pour les orienter. Pour les orienter dans ce qui nous sera bénéfique et profitable. Tirons de toute épreuve les éléments de la réussite. Il y avait quelqu'un qui disait, un philosophe et un politique, il disait un jour, c'était dans les années 50, il disait l'échec est l'école de la réussite. Et il n'a pas tort. Si tu penses, cher frère, chère sœur, faire un parcours sans faute dans cette vie d'ici-bas, ne jamais trébucher, ne jamais connaître d'échec, ne jamais connaître d'épreuves, eh bien, sache que ce monde-là n'existe pas. En revanche, quand tu prends conscience que cette vie est faite d'échecs, de réussites, d'épreuves, de joie, de tristesse, de rire, de pleurs, tu continues ta vie. Et tous ces événements, même les plus désagréables, tu essaies d'en tirer profit, en tirant des leçons pour toi-même, pour nous-mêmes, et pour essayer de rediriger son cap et de réadapter notre vitesse de croisière. C'est ça qu'enseignait le prophète sallam. C'est là-dessus qu'il a éduqué ses compagnons. Et regardez, subhanallah, lorsque le prophète sallam est décédé, Anas ibn Malik rapporte, il dit, lorsque le prophète sallam est arrivé à Médine, la ville s'est illuminée par sa présence. Lorsqu'il est décédé, sallallahu alayhi wa sallam, la ville de Médine s'est assombrie. C'est la parole de Anas ibn Malik, ce jeune compagnon qui a servi le prophète pendant 10 ans et qui, à la mort du prophète, avait 20 ans. Mais regardez l'attitude des compagnons après la mort du prophète. La vie continue. Ils ont choisi leur nouveau chef. Il y avait un corps expéditionnaire que le prophète avait mis sur pied qui devait se diriger vers le nord de l'Arabie pour servir d'avertissement aux Byzantins qui menaçaient les frontières musulmanes. C'était une expédition préventive. La mort du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, ne l'a pas arrêté. Abou Bakr, directement, il a lancé ce corps expéditionnaire, il a exécuté cette volonté prophétique qu'il avait avant de mourir. Les compagnons, avec la mort du prophète, la disparition de leur guide, sallallahu alayhi wa sallam, la vie pour eux ne s'est pas du tout interrompue.
chacun ne s'est pas caché dans son coin en pleurant, en morfondant dans sa douleur et sa tristesse, et comme si la fin des temps était à nos portes. Non, chacun, après le moment de la tristesse, après le moment des pleurs, après le moment de la douleur, on a un rôle à jouer. Et la vie continue. Et on construit, et on bâtit, et on apporte notre pierre à l'édifice. C'est ce message d'espoir et d'optimisme que nous devons retrouver absolument dans notre discours d'aujourd'hui. Et ne pas parler que des choses négatives. Parler aussi des choses très positives, qui rassurent, qui apportent de la joie, de la gaieté, qui nous donnent envie d'entrevoir le monde de demain sous un autre angle. Et hélas, les médias jouent aussi un très grand rôle là-dedans. Les médias, le martelage quotidien des médias avec toujours des mauvaises informations, nous influence nous aussi, qu'on soit musulmans ou non. On est aussi influencés. On voit le monde en noir. Bon, les médias, eux, c'est leur business, c'est leur gagne-pain. Si tout va bien, ben, ils n'ont plus rien à dire. Mais il faut que les choses aillent mal pour pouvoir avoir de l'audimat, gagner du public. Bon, je ne dis pas que les médias ne parlent que des choses mauvaises. Malheureusement, il y a beaucoup de choses mauvaises dans ce que soulèvent les médias. Mais il ne faut pas que ça nous influence. Il ne faut pas que ça nous impacte. Il faut que nous continuions à avancer et que l'on sache que les vagues qui frappent notre vie ou la vie en cité, en société, ces vagues ont aussi frappé toutes les générations, communautés, nations qui nous ont précédés. Rien n'a changé, rien de nouveau sous l'horizon. Donc ça a été une chose importante. Je voudrais terminer, Inch'Allah, ce rappel par la fin de la parole prophétique, très intéressante pour nous aussi. Dans ce passage, le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait, ou plutôt on décrivait le prophète sous ces termes, « Wa yakrahu at-tira ». Il réprouvait le mauvais présage, d'accord, la mauvaise augure. Dans un autre hadith, que dit le prophète sallam, rapporté par Ibn Majah, il dit « At-tayaratu shirk, at-tayaratu shirk, at-tayaratu shirk ». Le mauvais présage s'apparente à de l'association à Dieu. Le mauvais présage s'apparente à de l'association à Dieu. Le mauvais présage s'apparente à de l'association à Dieu. Puis il dit « Wa ma minna illa walakinna allaha yudhibuhu bittawakul ». Il n'y a pas l'un d'entre nous qui ne... Puis le prophète s'arrête. Il ne va pas plus loin. Ou qui naît. Il n'est pas de naître, mais naît avec N'EST. Et puis le prophète est déterminé. Mais Dieu dissipe tout cela par le tawakkul, la confiance. Pourquoi le prophète s'est arrêté là-dessus? C'est un style rhétorique qui prévoit un sous-entendu. Mais c'est aussi, il y a aussi deux messages là-dedans. Dans ce style rhétorique du prophète, où le prophète ne termine pas sa phrase, dans ce style rhétorique, il y a aussi deux leçons, deux enseignements à tirer. Le premier, c'est le respect profond qu'il a envers son Seigneur. At-ta'addu ma Allah. Wa ma minna illa. Il n'y a pas quelqu'un parmi nous qui naît ou qui naît. En fait, le prophète voulait dire qu'il n'est pas affecté par le mauvais augure, le fait de croire qu'un malheur va arriver parce qu'on voit, je ne sais pas, un objet ou on entend une information qui est désagréable ou quelqu'un nous raconte un rêve qui n'est pas très positif. On peut être affecté. Mais le prophète ne termine pas sa phrase. Il ne dit pas qu'il n'est affecté ou qu'il ne sera affecté. Il s'arrête, court, déjà par respect par rapport à Dieu. Par respect par rapport à Allah Azzawajal, dans le sens où nous devons garder une bonne opinion de notre Créateur. Première leçon. La deuxième leçon, c'est que le prophète, lorsqu'il agit ainsi, dans ce style rhétorique remarquable, où il prête un sous-entendu à sa phrase qui ne se termine pas, c'est pour faire en sorte que le croyant apprend à gagner, à toujours avoir confiance en son Créateur et ensuite en lui-même. Et pour cela, que dit le prophète, وَلَكِنَّ اللَّهَ يُذْهِبُهُ بِالتَّوَكُلِ. Mais cette chose qu'il a sous-entendu qui pouvait nous affecter, ce mauvais augure, ce mauvais présage, Allah Azza wa Jalla le dissipe grâce au tawakkul, grâce à cette confiance profonde en Dieu. À partir du moment où la conscience profonde en Dieu est présente, ces mauvaises informations qui nous parviennent passent comme un vent et ne nous affectent pas. Et même s'ils nous déstabilisent un tout petit peu,
on se remet très vite sur ses pieds. On rebondit sur ses pas. D'accord ? Et cette partie, elle est très importante et aussi nous enseigne l'importance, elle nous enseigne la nécessité de bien comprendre cet aspect du tawhid. Parce que le tawhid, ce n'est pas seulement des phrases écrites dans un livre et des formulations qu'on répète par cœur, mais sans que cela ne puisse nous imprégner pour autant. Le tawhid, c'est aussi de traduire ces impératifs dans notre conduite. Et le tawakkul en est la plus grande preuve. Le tawakkul, c'est que tu places confiance en Dieu. C'est que ton cœur est complètement apaisé. Quant à tout choix que le Seigneur décide, tu n'as pas un doute là-dessus. Tout en agissant, en mettant tout en œuvre pour aboutir à tes projets et à tes réalisations. Mais ton cœur est détaché. Quand bien même il y a des obstacles, on se fie à Dieu. Et on ne craint pas la suite. Parce que de toute façon, ce qui doit arriver se produira. Ceci est le rappel, mes chers frères et sœurs, il y a encore beaucoup de choses à dire là-dessus. Le rappel par rapport à la nécessité de nourrir en nous cet optimisme et toute parole porteuse d'espoir, comme le faisait le Messie, sallallahu alayhi wa sallam, et la nécessité d'investir cela et d'injecter cela dans l'éducation que nous donnons à nos proches, dans nos discours religieux, dans nos cours, dans nos séminaires, qu'il y ait toujours cette touche d'optimisme qui nous accompagne, Inch'Allah, jusqu'à la fin de nos jours. Et même, le prophète nous apprenait que la personne ne doit pas mourir, ne doit pas livrer son âme, sans garder une bonne opinion envers son Créateur. Ça, c'est l'optimisme aussi. La personne avant de mourir garde encore confiance en Dieu, qu'elle recevra un traitement digne de son Seigneur. Alhamdulillah. Que Dieu nous accorde l'optimisme et qu'il nous permette surtout de regarder les choses avec un regard qui est plus posé, plus serein et prometteur, Inch'Allah. Je vais maintenant toucher un mot sur la question du jour. D'ailleurs, elle a un lien direct et même indirect avec notre rappel. La question du jour, je vais la consacrer à toutes ces nouvelles thérapies qui sont devenues très à la mode aujourd'hui au sein de la communauté. Et je démarrerai d'un point essentiel. Il est vraiment triste et désolant de remarquer que nombre de nos frères et sœurs ne se renseignent jamais. Et au grand jamais, ils ne se renseignent quant à la nature de ces thérapies. En fait, ils se jettent dans ces formations où ils vont voir des praticiens qui sont dans ce domaine-là, mais jamais ne leur vient l'esprit de se demander, tiens, avant de m'engager, ce serait bien que je me renseigne, que je m'instruise, que je me documente. Et parmi ces thérapies très à la mode aujourd'hui au sein de la communauté, et même, de manière plus large, même au sein de la société. Mais je vais m'arrêter au niveau de la communauté au vu de nos convictions religieuses et des valeurs dont nous sommes porteurs. Je vais vous en citer quelques-unes. Mon but n'est pas de les expliquer en détail, de les développer, je n'aurai pas le temps, mais juste donner quelques repères. Vous avez par exemple le Reiki. Vous avez le Feng Shui. Vous avez certaines branches de la kinésiologie également. On nous parle aussi du karma. Je vais commencer rapidement du premier jusqu'au dernier. Donc le Reiki, c'est un art énergétique japonais. D'accord ? C'est un art énergétique japonais qui préconise d'exploiter l'énergie que nous avons pour pouvoir créer une symbiose entre l'âme et l'esprit, pour trouver une certaine paix et un certain équilibre intérieur. Ça, c'est le Reiki. Puis nous avons le Feng Shui. Le Feng Shui qui est chinois, qui fait beaucoup attention à l'espace et qui parle aussi d'énergie. Il fait beaucoup attention à l'espace. Il prête attention à notre date de naissance, quel mois, quel jour, à l'orientation géographique, nord, sud, est, ouest. Alors si ton lit est dirigé vers l'est, vers le nord-est, et que tu es né à telle date, ça peut signifier qu'il y a un impact négatif sur ta vie au quotidien. L'emplacement des objets aussi joue un très grand rôle par rapport à ton bien-être. Bien-être, attention, hein, je ne parle pas bien-être où j'aime bien la décoration, où je me sens à l'aise dans mon intérieur, non. Bien-être psychologique, bien-être émotionnel, spirituel, etc. Pour ce qui est de la kinésiologie, bien que ce soit un vaste domaine, dans la kinésiologie, bien sûr, il y a
il y a des aspects qui ne posent pas islamiquement problème. Il y a ce qu'on appelle les tests musculaires, où le praticien presse donc sur certains muscles, et là il y trouve des tensions, et souvent les tensions sont liées à des traumatismes ou à des émotions, et ça, bon, ça islamiquement il n'y a aucun problème, parce que le corps enregistre des informations, on le sait très bien. Il y a aussi ce qu'on appelle la gymnastique cérébrale, qui permet de créer des liens entre les neurones, ça n'y a aucun problème. Et puis il y a aussi un autre aspect, où là ça devient délicat. C'est l'aspect de la gestion de l'émotion, de la gestion d'une forme d'énergie. Et ça, c'est assez délicat. Je termine sur le dernier, le karma. Le karma, qui est un terme d'origine bouddhiste. Notre honorable frère Steve Abdelkarim, qui avait écrit son fameux ouvrage qu'il avait dénommé Karma Sutra, en fait, il a choisi ce nom, karma, que l'on pourrait traduire par destin, parce qu'il a voulu, en fait, à travers ce mot, il a voulu que chacun étudie le terme qui lui convient quant à ses conceptions religieuses et philosophiques. Ça, c'est pour expliquer un peu la raison pour laquelle notre frère Siyad Karim avait utilisé ce terme dans son livre de développement personnel. Le terme karma renvoie à ces actions que l'être humain pose et l'influence qu'ils peuvent exercer sur sa vie, sur sa conduite, etc. Ces différents champs que je viens de vous évoquer, bon, le dernier n'est pas une thérapie en tant que telle, mais c'est une croyance. Ce que j'ai cité précédemment, à savoir le Reiki, le Feng Shui, ainsi que certaines branches de la kinésiologie, j'en appelle mes frères et sœurs à être très prudents et très méfiants. Moi, il y a des frères et des sœurs qui m'ont écrit des mails par rapport à ça, qui ont suivi des formations. J'ai trouvé un peu dommage que ces braves frères et sœurs ont déjà suivi ces formations. En fait, normalement, avant de suivre les formations, il aurait été plus judicieux et légitime d'abord de s'intéresser sur la nature de ces thérapies. Et puis seulement après, on est fixé. Beaucoup d'entre eux s'engagent, et ce n'est qu'après avoir été formés ou qu'on allonge de certains praticiens, et c'est après seulement qu'ils se posent des questions. Et ça, c'est un grand problème que nous avons, c'est que nous ne nous posons jamais de questions en amont, c'est toujours en aval. Jamais au début, c'est toujours à la fin. C'est après avoir commis le geste que l'on s'interroge, ah tiens, est-ce que je peux le faire ou je ne peux pas? Est-ce que c'est bon ou c'est pas bon? Est-ce que c'est éthique ou ce n'est pas éthique? Est-ce que c'est licite ou ce n'est pas licite? Nous devons avoir le réflexe, avant de s'engager, de se poser des questions, pour être sûr, d'accord? Et donc ces différents procédés, pour résumer rapidement, Inch'Allah, font appel à des énergies pour soigner des maladies, pour soigner des anomalies, pour créer un juste équilibre entre le corps, l'âme et l'esprit. Mais qui approfondit les recherches dans ce domaine-là découvre que c'est un lien avec des choses occultes, comme l'ésotérisme. Je me rappelle, j'ai échangé il y a quelques mois avec un frère, un ami, qui est ostéopathe. Et ensemble, il me faisait découvrir toute une littérature qui remonte à l'Égypte ancienne. Et on sait très bien que l'Égypte ancienne, l'Égypte pharaonique, c'était la société de l'époque, c'était la société qui faisait appel aux djinns et au monde parallèle par excellence. C'était naturel, ça faisait partie de leur quotidien de la vie. Il n'y avait rien de mal à ça. On a le célèbre épisode de Moussa alayhi salam dans le Coran répété à maintes reprises, où il est confronté à ses Sahara, à ses sorciers. C'était normal à l'époque. Et donc on voit que ces différentes thérapies, entre autres certaines branches de la kinésiologie, pardon, on voit que ça renvoie à une certaine culture, à des codes, à un rite initiatique. Et ce qu'il y a, c'est qu'il y a beaucoup de gens qui, au sein de la communauté, dans nos rangs, qui ne vont pas chercher jusque-là. En fait, juste y croient, voilà, des énergies, on leur présente la façade des choses, oui, voilà, des énergies positives, négatives, etc. On ne dit pas qu'il n'y a pas d'énergie autour de nous, il y en a, bien sûr. Mais de là à prêter une influence déterminante et une énergie sur nous-mêmes, ça, c'est le pas à ne pas franchir. Il n'y a pas de meilleure énergie qui puisse exercer un impact sur nous si ce n'est fi-kalimatillah et tammat, si ce n'est dans les paroles divines parfaites. Ce n'est pas pour rien
que le prophète nous a appris lorsque nous nous retrouvons dans un endroit. Dans un endroit qu'on ne connaît pas. Un endroit où nous sommes fragiles parce que nous ne connaissons pas le lieu et nous n'avons pas de repères. Que nous apprend le messager ? Il dit, celui qui arrive à un endroit, eh bien, qu'il dit, c'est invocation. « A'udhu bi kalimati illahi tammat min sharri ma khalaq » Voilà. Donc, je cherche refuge auprès de Dieu au nom de ses paroles les plus parfaites contre le mal qu'il a créé. Ça, c'est de l'énergie. Mais l'énergie qui est contenue dans cette parole divine. Et c'est pour ça que le prophète nous invite à l'invoquer pour nous protéger, nous prémunir et chercher la quiétude à travers aussi le dhikr aussi, le rappel que l'on fait pour soi-même, le travail sur sa foi. Ça procure également une sorte d'énergie. Il y a plein de récits de gens pieux, hommes et femmes, qui juste par le dhikr, ils se sentaient renforcés, leur énergie était boostée, leur cœur était revigoré. Ils n'avaient pas besoin du toucher de la main pour passer une énergie. Donc de là à... Enfin, plutôt, je me permets, pour clôturer ce point, d'attirer l'attention de nos frères et sœurs, de demeurer très méfiant, très très méfiant. Par rapport à ces différentes thérapies, toujours se renseigner avant de s'engager. Et le fameux karma, c'est le même principe. Nous croyons en le destin divin. Et nous croyons que Dieu nous a donné une marge autonome de liberté pour agir. Je dis bien autonome. L'homme n'est pas indépendant par rapport à son créateur. « Wa ma tasha'un illa an yasha Allah » Vous ne voudrez que si Dieu le décide. Mais il nous a quand même donné une marge d'action, de manœuvre, pour que nous assumions nous-mêmes nos responsabilités et que nous soyons responsables des actes que nous posons au quotidien. C'est ça notre fond, le destin. Mais le destin lui-même, bien sûr, il peut influencer nos vies, c'est certain. Mais comment influencer nos vies ? Il influence nos vies par nos actes, par nos actes et les choix que nous faisons. Et il influence nos vies aussi par les décisions que Dieu prend pour nous et qui, quelquefois, peuvent nous échapper. Mais le destin tout seul, cette influence qu'il exerce, il ne l'exerce que parce que Dieu le veut. D'où l'erreur très répandue dans la littérature arabe contemporaine, dans l'expression arabe plutôt dirais-je, c'est de dire « Sha'at iradatullah » La volonté de Dieu veut, mais la volonté divine n'a pas de volonté propre, ou n'a pas d'envie propre. C'est Dieu qui veut, et c'est lui qui décide. Et c'est sa volonté qui se manifeste, quand lui le décide. Alhamdoulilah, c'était la question du jour que je voulais absolument partager avec vous pour clarifier ces différents points. Je résume, ne jamais s'engager dans n'importe quel type de projet, de thérapie, sans d'abord bien se renseigner au niveau éthique, au niveau religieux. Qu'en est-il ? Parce que des fois, ça affecte notre système de croyance qui rentre en choc avec la philosophie proposée par ce type de thérapie qui ne colle pas avec nos convictions et avec nos valeurs. Walhamdulillah. Barakallahu fikoum, mes chers frères et sœurs. Je prendrai, Inch'Allah, deux questions, puis on marquera un temps d'arrêt. Est-il permis de travailler dans une banque, contact avec les intérêts ? Ça, c'est un sujet que j'avais déjà abordé à maintes reprises. En résumé, pour être très très, très bref, tout dépend du type de fonction exercée dans une institution bancaire. Si une personne se retrouve dans une institution bancaire à promouvoir le crédit usuraire ou n'importe quel autre type de transaction qui, éthiquement parlant, pour nous, selon notre éthique, nos principes, pose problème, il est complice. S'il travaille dans un autre secteur qui n'a rien à voir, islamiquement, on ne peut pas le lui interdire, islamiquement parlant, mais nous disons quand même que l'institution bancaire n'est pas le meilleur endroit où travailler. Voilà la réponse à cette question. Est-il permis de détourner la vérité pour le bien d'une personne ? Exemple, mon père est très âgé et souffre de calculs rénaux et d'insuffisance rénale. Le médecin me dit qu'il peut faire à sa convenance pour le ramadan. La phrase n'est pas très claire. Et je sais que mon père préfère jeûner. Dois-je lui dire la vérité ? La question du frère ou de la soeur n'est pas très claire. Je ne sais pas, en fait, de ce que je comprends, le médecin laisse au choix du patient, de ce que je comprends de la question, à moins qu'il y ait un patient qui manque. Et c'est pour ça que la question formulée par le frère et la sœur pour savoir s'il devait ou non dire la vérité au père,
elle ne m'est pas claire. En tous les cas, une chose est certaine, le jeûne d'une personne âgée qui a des pathologies, certaines pathologies, il ne peut jeûner que s'il y a un avis médical qui va dans ce sens. Et généralement, des personnes âgées qui sont déjà faibles, jeûner, ce n'est peut-être pas la meilleure des choses à faire. Parce que ça peut, ils ont un système très fragile, ça peut davantage aggraver leur état de santé. Bon, il y a toujours des exceptions, mais ici, c'est l'avis du médecin, Inch'Allah Ta'ala, qui, je ne dis pas qu'il aura le dernier mot, mais qui pourra éclairer le frère ou la sœur par rapport à son papa, pour savoir si oui ou non, suite à ses problèmes de santé, s'il peut, et son âge avancé, s'il peut jeûner ou non. Voilà, je m'arrête ici, Inch'Allah, et puis nous reprendrons directement après la suite de nos questions. Barakallahu fikoum. والسلام عليكم ورحمة الله. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mes chers frères et sœurs, je vous souhaite à vous toutes et tous la bienvenue dans la suite de notre live. Nous sommes maintenant arrivés à la troisième question. Si une personne laisse des prières avec ou sans raison valable, peut-il, entre parenthèses, rembourser, je pense que le frère voulait dire remettre, là où les prières, une fois qu'il trouve le temps. Depuis l'enfance, nous entendons plusieurs avis positifs et négatifs sur cette question. La première chose à retenir déjà, c'est qu'une personne musulmane ne peut jamais, au grand jamais, abandonner la prière. Abandonner la prière, c'est abandonner sa foi. Il n'y a pas de plus grave que l'abandon de la prière. Abandonner la prière, c'est couper ce lien de contact que nous avons avec Dieu. Abandonner la prière, c'est faire preuve d'ingratitude à son égard. La prière, c'est le minimum de la reconnaissance que nous lui devons pour tous les bienfaits qu'il nous donne au quotidien. Et bien des choses qu'il nous a évitées, dont nous n'en sommes même pas conscients. Des malheurs, des épreuves qu'il nous a évitées, mais que nous ne les voyons pas à l'œil nu. Il nous les a évitées.
Donc ici, si une personne abandonne la prière sans raison valable, de toute façon, il n'y a pas de raison pour abandonner la prière. À moins que la personne soit dans un état comateux. Ça, c'est autre chose. Sinon, cette personne-là doit avant tout se repentir très sincèrement, se réconcilier avec son Créateur. Puis, ses prières, si elles ne sont pas trop nombreuses, parce que si c'est quelqu'un qui ne l'a pas prié pendant des années, c'est clair que là, il doit tourner la page et redémarrer sur de bonnes bases. Mais s'il n'en est qu'à quelques prières, il se devra de les restituer, de remettre ses prières, de s'acquitter de cette part qui lui revient par rapport à son Créateur. Donc en résumé, il n'y a pas de raison valable pour abandonner la prière. Et on ne remet pas la prière qu'on a le temps. Ça n'a aucun sens. La prière a son temps déjà. La prière, elle a un temps. Elle a un temps imparti. Chaque prière a son temps imparti. Pourriez-vous m'éclairer concernant les anxiolytiques et l'islam? En fait, les anxiolytiques, c'est un traitement pharmacologique qui permet d'atténuer les situations de stress et d'anxiété. Je ne suis pas expert en la matière, mais je dirais tout simplement qu'il faut voir un peu que suscite ce genre de traitement. S'il crée de l'addiction, ça peut être en soi problématique, à moins que la personne ne la prenne jusqu'à un certain stade, puis s'en détache. Et j'ai envie de dire à nos frères et sœurs qui prendraient ce genre de traitement, on peut comprendre qu'ils aient besoin de les prendre face à des situations très difficiles par lesquelles ils passent, mais qu'ils n'oublient pas qu'il y a un autre traitement aussi qui est très important. C'est reconstruire sa confiance et son rapport à Dieu. Et reconstruire la confiance et le rapport à Dieu, Allah Azzawajal, permet de gagner en retour de la quiétude, de l'apaisement et de la sérénité. Et ça peut nous libérer du stress, ça nous libère de l'angoisse, de l'anxiété et de bien d'autres choses. Après, le traitement lui-même, il faut voir avec le médecin quelles sont ses limites, quels sont ses effets secondaires. Sur le long terme, peuvent-ils conduire à une forme d'addiction? Je ne m'y connais pas malheureusement, je ne suis pas expert dans ce domaine-là, mais je sais ce qu'est ce traitement. Mais voilà quelques éléments qui peuvent aider, Inch'Allah, le frère ou la sœur à pouvoir y voir plus clair, Inch'Allah. Quelles sont les bonnes questions que nous pouvons poser durant une muqabala? En fait, il n'y a pas de bonnes ou mauvaises questions dans une muqabala. Tout dépend des choix du frère et de la sœur, tout dépend de sa vision de la vie conjugale, de sa vision de l'avenir, de cette hypothétique relation conjugale et familiale. Les questions, je ne peux pas donner d'exemple de questions parce que ça dépend d'une personne, chacun ce qu'il recherche dans son conjoint. Il y a peut-être des questions, c'est vrai, il y a peut-être des questions liées au travail, aux études. Un frère, par exemple, c'est surtout les sœurs, hein, plus que les frères, qui sont études ou qui travaillent et qui s'interrogeraient est-ce que ça lui pose problème? Ou l'inverse aussi, le frère qui peut-être habite encore chez sa mère et qui s'interrogerait est-ce que son épouse, ça ne la dérangerait pas d'habiter chez ses parents, par exemple, vous voyez. Et puis d'autres questions qui sont de l'ordre de la vision, de la vie de mariage, de couple. Comment voit-il les choses? Ça se passe via un échange qui se doit d'être le plus franc, le plus sincère possible. Voilà, mais sinon, il n'y a pas de bonnes questions, de questions type. Ça dépend de chacun. Très bien. Pour un diabétique de type 2, est-ce que le jeûne peut être effectué si le jeûne est supportable? Entre parenthèses, malaise, hypoglycémie. Même si ce n'est que quelques jours du mois de Ramadan, ou alors il ne jeûne pas l'entièreté du mois. Ben, de nouveau ici, c'est la même réponse que l'on donnera par rapport à ce papa âgé. Il faut voir l'avis médical, ce qu'il en est. Faire l'avis médical et aussi le souci, c'est très culturel. Chez nous, les musulmans et les maghrébins, il y a beaucoup de personnes âgées qui éprouvent une très grande gêne, en fait, une très grande gêne de ne pas jeûner. Comme si leur dîne était quelque part incomplet. Mais en fait, le fait d'être malade,
Et de ne pas jeûner, c'est une dérogation qui a été offerte par Dieu, pas par les médecins. C'est Dieu qui a offert cette dérogation. C'est lui qui nous invite, lorsque nous ne pouvons pas jeûner, parce que nous sommes malades, parce que nous avons des complications, il nous invite à ne pas jeûner. Donc la question ne se pose même pas. Moi, j'ai connu des papas qui sont âgés et qui, malheureusement, malgré le fait que leur médecin traitant leur ont déconseillé de jeûner, ils l'ont quand même fait et puis ils ont connu des complications. Vous voyez, ils ont connu des complications. Donc ici, la vie médicale joue un très grand rôle parce que le médecin connaît bien le dossier et l'état de santé de son patient. Après, ce qui se passe, c'est la responsabilité du patient. Ce n'est pas la réponse du médecin. Mais le Seigneur dans le Coran nous dit « Wala tulqu bi aydikum ila tahluka » Ne vous jetez pas dans les causes de votre destruction. Ne soyez pas responsable de votre propre destruction. Voilà ce qu'on peut dire par rapport à ça. Wallahu a'lam. Comment conserver les liens du sang dans une famille si les conflits sont multiples? D'abord, rappelons dans un premier temps que le lien du sang, c'est la turrahim ou le lien de famille, est sacré. Il est très sacré. La présence de conflits dans des familles ne doit pas empêcher d'entretenir ce lien de famille, ce lien du sang. Il ne doit pas l'empêcher. Et la force du croyant, c'est d'être capable de passer outre, et ça ce n'est pas facile à faire, c'est de passer outre les moments de tension et de conflit pour garder à l'esprit le lien qui unit ce frère ou cette sœur avec son proche. On peut comprendre que certains frères, certaines sœurs prennent quelques distances avec des proches qui leur font beaucoup de tort, qui ont semé la zizanie dans leur vie de couple ou de famille. On peut le comprendre. Mais lorsqu'on sait que cette personne-là a un lien de famille avec nous, nous ne pouvons pas couper avec lui directement. Il faut qu'on garde un petit fil, aussi fin soit-il, et qu'on invoque le Seigneur qu'il puisse les guider, si nous sommes bien sûr sûrs d'être dans notre droit. Donc l'entretien du lien de famille doit se perpétuer quand bien même il y a des tensions au sein des familles. Et faisons en sorte que la sagesse l'emporte toujours. Et la sagesse paye. À court terme ou à long terme. Je suis atteint d'une maladie psychiatrique. J'aimerais avoir un interlocuteur pour me confier. Cela fait 7 ans et j'attrape d'autres maladies chroniques. Moi, je pense que le frère ou la sœur qui pose la question, le meilleur interlocuteur, c'est de voir un praticien, éventuellement un frère ou une sœur qui serait psychologue, par exemple, qui pourrait échanger. Parce que bon, là, c'est de l'ordre de la psychiatrie, ça ne relève pas de l'ordre religieux, c'est de l'ordre de la psychiatrie. En tout cas, nous invoquons le Seigneur Azza wa Jalla qu'il accorde guérison et qu'il allège le sort de notre frère ou notre sœur qui est frappé par cette maladie qui dure déjà, mashallah, depuis 7 ans. Chose certaine, nous ne l'oublierons pas dans nos invocations, inshallah. Je souhaite savoir si c'est une injustice vis-à-vis de notre religion qu'une épouse prive les enfants de leur père depuis plus de 8 mois et que tout est fait pour m'éloigner d'eux. Ça, c'est le frère qui parle. Je suis en instance de divorce et je ne comprends pas pourquoi tant de haine et de rancœur, sachant que la justice en France m'a donné l'autorité parentale. Ici, je voudrais distinguer deux aspects. Je n'ai pas apporté de jugement sur ce qui s'est passé entre ce frère et son épouse, parce que je ne sais pas ce qui s'est passé entre eux. Donc là, je ne porte pas de jugement ni sur le frère ni sur la sœur. Je vais m'arrêter sur le deuxième aspect. Le deuxième aspect, des conflits, on en parle encore quelques instants, des conflits conjugaux et familiaux ne peuvent pas nous autoriser à se montrer injustes envers l'autre. Et surtout ne pas prendre les enfants pour des otages. Et ça, dans beaucoup de couples qui sont en guerre entre eux ou qui sont en situation de divorce, très souvent nous entendons que les enfants sont pris en otage, par l'un ou par l'autre. Alors j'invite ces frères et ces sœurs à craindre leur Seigneur et à se rappeler qu'un jour ils le rencontreront. Et aussi à penser à l'avenir de leurs enfants, parce que leurs enfants en ressortent perturbés. Un père divorcé ou une mère divorcée ne peut pas remonter ses enfants contre son ex-conjoint. Il ne peut pas le faire. C'est une forme d'injustice et cela s'inscrit aussi dans ce qu'on appelle un namima.
semer la zizanie. Et annamima, semer la zizanie, donc créer la division entre une personne et une autre, fait partie des péchés capitaux en islam, ce qui est très grave. Donc de ce fait, j'espère, Inch'Allah, que cette sœur, dont je ne sais pas quelle est la nature du conflit et qu'est-ce qui s'est passé entre elle et son mari, je n'ai pas à entrer là-dedans, mais j'espère que notre sœur, Inch'Allah, si c'est fait, cité par ce frère, s'avère vrai, j'espère que la sœur fera attention à ce niveau-là et qu'elle ne peut pas islamiquement priver le père des enfants de voir ses enfants. Elle ne peut pas parce que ça participe à la rupture du lien du sang. Et ses enfants demain risquent de se retourner contre leur père ou leur mère qui s'est rendu responsable de cette rupture. Donc le conseil est donné et le mot est dit. Je suis greffé rénal, donc la sœur a subi une greffe rénale. Suivant mon traitement, je suis obligé de prendre mes médicaments à 12 heures d'intervalle, matin et soir. Cela fait 5 ans que je suis greffé, et étant donné que le mois de Ramadan comprenait plus de 12 heures de jeûne, j'ai donné l'aumône, donc la fidia, pour le mois. On m'a fait remarquer que cela était peut-être plus judicieux de rattraper nos jeûnes. Mes jours, pardon, donc c'est la sœur qui parle ici, de rattraper mes jours pendant l'hiver. Journée plus courte, qu'en pensez-vous? Il est certain, avant tout, nous invoquons le Seigneur Azzawajal qu'il accorde force et meilleure santé à notre sœur, Inch'Allah. Mais ce qui est certain, c'est que lorsque l'on sait que 12 heures d'affilée, nous n'avons d'autre choix que de prendre le traitement médical qui nous est imposé. Et c'est vrai que durant les longues journées, nous arrivions jusqu'à 17 à 18 heures de jeûne, ce qui était, mashallah, beaucoup. Nous dirons à ce frère, enfin en tout cas à cette sœur, effectivement de profiter des heures d'hiver où les journées sont beaucoup plus courtes pour remettre ses jours. Jusqu'à ce que Ramadan, Inch'Allah, revienne dans les périodes d'hiver ou d'automne où les journées sont courtes. Et à ce moment-là, le jeûne pour elle, si sa santé, Inch'Allah, reste toujours au même état, au même stade, c'est ce qu'on souhaite en tout cas pour notre sœur, à ce moment-là, elle pourra reprendre le jeûne normalement, Inch'Allah. Parce que là, nous quittons petit à petit la période de Ramadan d'été. Donc, comme vous voyez, le Ramadan remonte de plus en plus. Et le conseil qui lui a été donné est tout à fait juste. Profitez de ces moments d'hiver pour, s'il n'y a pas de contre-indication médicale, pour remettre ces jours de jeûne que la sœur n'a pas pu faire lorsque les journées étaient longues. Effectivement. Je dirige la prière avec mon épouse. Et lors des salutations finales, je me retourne vers elle, comme le fait l'imam quand il finit la prière. Il se tourne vers les gens qui sont derrière lui. Suis-je dans l'erreur si je fais la même chose? Pas du tout. Quelqu'un qui dirige la prière et qu'une fois qu'il procède aux salutations, il se retourne vers les fidèles ou les gens ou ses proches qui étaient derrière lui, c'était une habitude qu'avait le prophète sallallahu alayhi wa sallam de faire. Et d'ailleurs, les savants considèrent ça comme étant un acte recommandé, mustahab. Ce n'est pas une obligation. Mais il est recommandé à l'imam de se tourner dans la direction des fidèles qui se sont alignés derrière lui pendant la prière. J'en veux pour preuve ce hadith rapporté par le Bukhari, dans lequel le prophète sallam dit, ou plutôt, pardon, dans lequel le compagnon, pardon, Samura ibn Jundum dit, il dit, « Kan Rasul sallam, idha salla salatan, aqbala alayna biwajih » Lorsque le messager accomplissait une prière, il se tournait ensuite avec son visage vers nous. Donc cela indique que le prophète le faisait. Et ce qu'en déduisent nos juristes musulmans, c'est qu'il s'agit d'un acte recommandé et pas obligatoire. Mais c'est bien de le faire quand même. Donc le frère est, Inch'Allah, dans le bon à ce niveau-là. La zakat peut-elle être donnée à une personne lourdement endettée si ses dettes sont dues à un vol commis par cette personne qui a été rattrapée et qui, du coup, de rembourser ce qu'il a dû m'en perçu. Peut-on lui demander la zakat? Peut-on lui donner, pardon, la zakat pour rembourser cette dette? Tout dépend de la situation de cet individu, de cette personne. Si cette personne a commis ses méfaits et qu'elle les a regrettés, qu'elle est dans une voie de repentir, on peut l'aider afin de se libérer une fois pour toutes de ses erreurs du passé. En revanche, si la personne est toujours dans son délire, dans son insouciance, dans son oubli de son créateur,
toujours en porte-à-faux par rapport à son éthique, on ne peut en aucun cas l'aider. Elle devra apprendre à tirer les conséquences de ses gestes. Il faut bien faire la différence entre les deux, entre quelqu'un qui est repentant, qui regrette, qui essaie de se corriger, et quelqu'un qui n'en a que faire. Le deuxième, lui donner la zakat, c'est cautionner ce qu'il fait, parce qu'il ne va pas changer. Le premier, on peut espérer qu'il s'améliore, si on voit des indices allant dans ce sens. Une maman désire se remarier et n'a pour proche mahram que ses fils, dont la plupart vivent au Maroc, sauf un seul d'entre eux parmi eux, âgé de 25 ans, vivant en Belgique. Qui peut être mahram dans ce cas ? Les juristes musulmans se sont beaucoup controversés quant à l'ordre. Ils sont d'accord sur qui peut être mahram, qui peut être tuteur. Mais ils sont après en désaccord quant à l'ordre de priorité. Nous n'allons pas entrer dans ce débat. La chose la plus importante et la plus intéressante à retenir, c'est que la mahramia, le lien de tutelle et de famille, est aussi en lien avec l'héritage. Donc on parle aussi d'héritier, d'accord ? Le waratha. Et ces enfants ici sont les personnes les plus proches. Parce que même si la mère, par exemple, elle avait encore un père, parce que le frère dit que la mère, son grand-père à lui maternel est décédé, mais quand bien même en présence du père, de la mère, les enfants de la mère ont la priorité sur leur grand-père. Pourquoi ? Parce qu'ils sont plus proches de leur mère. Et même dans l'ordre de l'héritage, c'est la même chose. Et les deux se rejoignent. La tutelle et l'héritage donnent proximité aux enfants par rapport à des frères ou à des sœurs ou à des parents. Ici, il y a deux façons de procéder. Soit les frères se concertent entre eux et choisissent l'un d'entre eux pour devenir le mahram de leur mère et le tuteur pour le mariage. L'ouali, en tout cas ici, c'est plus le terme d'ouali qui doit être utilisé. Et ici, tout porte à croire que ce sera le jeune frère qui a 25 ans. Et l'autre option, c'est que c'est la mère qui est choisie. Elle peut choisir. Et là, je pense que ce sera la même conclusion, vu que les autres frères sont, semble-t-il, au Maroc, vivent au Maroc. Il n'y en a qu'un seul qui est ici. Ben, logiquement, ce sera le jeune frère. Mais n'empêche, c'est toujours bien d'informer et de consulter les autres présents au pays. Faut-il rattraper l'après de fait, sachant que le temps est dépassé ? Cette question comporte deux aspects. Le premier aspect, lorsqu'on parle de prière de l'Fajr, on peut sous-entendre les deux rak'at sunna de l'Fajr, tout comme on peut sous-entendre la prière de l'Fajr tout court, la prière obligatoire. Je vais commencer depuis le début. Quelqu'un qui arrive, les mosquées sont fermées aujourd'hui, mais en temps ordinaire, lorsqu'il arrive à la mosquée pour prier, par exemple, Fajr, et qu'il entre dans la mosquée, il voit l'imam déjà en train de diriger la prière de l'aube. Alors que ce fidèle-là n'a pas encore accompli la prière, la sunna, si vous voulez, les deux rak'at, les deux unités recommandées. Que doit-il faire ? Ici, il a le choix entre deux choses. La première chose, c'est de l'accomplir une fois qu'il a terminé la prière avec l'imam. Il prend un coin à part et il accomplit, il fait ses deux rak'at. Et l'autre, et ça c'est une chose que beaucoup de gens ne savent pas, et l'autre possibilité, et celle-là, elle est recommandée par le prophète du même sallam, c'est de la laisser après le lever du soleil. Les deux rak'at sunna, de les laisser après le lever du soleil. À ce sujet, le prophète sallam, c'est rapporté par Ahmed Abu Daoud et Tirmidhi, le prophète sallam observe ce compagnon qui s'appelait Qais ibn Fahd. Il observe en train de prier après le Fajr. Il lui dit « Mahatan al-raka'atan ». Il lui dit « Quelles sont ces deux raka'at que tu étais en train de faire ?» Et là, le compagnon de répondre, je rappelle son prénom, Qais ibn Fahd, il répond « Ce sont les deux raka'at de la prière de l'aube, de sunna. » Le prophète n'a rien dit, sais-tu. Puis nous avons une recommandation dans un autre hadith, rapporté par Tirmidhi, dans lequel le message dit sur sallam « Man lam yusalli raka'atay al-fajr, fal yusallihima ba'dama tatlu' al-shams » Celui qui n'a pas pu prier les deux rak'at de la sunna du Fajr, qu'il les prie
qu'ils les accomplissent après le lever du soleil. Mais il y a une condition à ça, c'est de ne pas l'oublier. Parce qu'une fois le soleil levé, les gens vont à leurs occupations et le frère ou la sœur peut oublier. Ça, c'est en temps ordinaire. Aujourd'hui, les mosquées sont fermées, donc ce problème-là ne se pose pas. On va voir un autre schéma. On va maintenant s'intéresser au deuxième aspect de la prière de fajr indiquée par notre frère et notre sœur. Donc là, nous avons vu ce qu'il en était par rapport à la sunna. Maintenant, on va parler de la farida. De la farida, autrement dit, la prière prescrite de fajr. Si une personne rate la prière prescrite de fajr parce qu'il se réveille en retard et que le soleil est déjà levé, bien sûr, la prière sera redevable. La prière de fajr devra être refaite. Mais la question que certains doivent se demander, c'est de se dire, et le deux rak'a de fajr, la sunna, pardon, dois-je aussi les faire? La réponse, oui. Et nous avons pour cela un fait rapporté par le Bukhari Muslim qui s'est produit à l'époque du prophète sallam. Il était en voyage avec ses compagnons et il avait recommandé à Bilal ibn Rabah, son mu'addin attitré, il l'avait prévenu, d'accord, il avait averti ce compagnon de réveiller le messager pour se préparer pour la prière de l'aube. Et que s'est-il passé? Personne ne s'est réveillé jusqu'à ce que le soleil se soit levé. Et c'est à ce moment-là que le prophète sallam a demandé à Bilal de faire l'adhan. Écoutez bien, de faire l'adhan. Le prophète sallam et les compagnons ont prié les deux rak'a de sunna de fajr alors que le soleil s'est levé. Puis après ça, Bilal a fait l'iqama, donc le petit appel à la prière, et il a dirigé la prière de subh avec eux. D'accord? Tout ça pour indiquer, mes chers frères et sœurs, que ce n'est pas parce qu'on rate l'heure de la prière, parce que l'heure de la prière est dépassée, nous l'avons ratée, que la sunna del fajr tombe à l'eau. On doit malgré tout la faire, puis on la fait suivre directement par la prière del fajr obligatoire. Le ramadan arrive, que faut-il prendre en compte par rapport à l'arrêt du sahur, fajr, subh, shuruq? À quel moment arrêter et qu'en est-il des différentes versions de calendrier pour l'heure de fajr? Très bonne question. D'abord, il faut s'arrêter à l'heure de fajr. Subh, ça dépend les calendriers. Il y a des calendriers qui indiquent fajr et subh à la fois. En fait, le nom de la prière de l'aube, c'est soit de la qualifier de salat al-subh, ou bien salat al-fajr. Et on peut aussi l'appeler, pour ce qui est des deux rak'a de sunnah, on peut aussi l'appeler sunnat al-fajr ou bien sunnat al-subh. Ça revient au même. Ça revient tout à fait au même. D'accord? Donc ça, c'est la première chose. Donc on s'arrête al-fajr. Et là, je me permets de faire une petite remarque par rapport à certains horaires de prière qui mettent une colonne, qui s'appelle al-imsak. 10 minutes avant le fajr. Alors, je me rappelle, il y a quelques années, parmi certains jeunes, ça fait un débat, c'est bid'a, c'est une innovation. Malheureusement, on fait un peu rentrer l'innovation dans tout. Ça, c'est pas vraiment une innovation. Pourquoi? Parce que l'objectif, même s'il est mieux de ne pas avoir cette colonne, mais l'objectif de ceux qui ont mis cette colonne, c'était pour que les gens arrêtent quand même un peu avant pour se préparer. D'accord? En allant renouveler leurs ablutions, en priant quelques rak'a par exemple, en se brossant les dents pour se préparer pour la prière de fajr, pour ne pas attendre à la dernière minute et pour éviter les accidents consistant à dépasser le temps de prière. C'est pour cette raison que pendant des années, et encore aujourd'hui je pense, certains calendriers de prière prévoient cette colonne qui s'appelle Imsak. J'ai connu des personnes âgées qui pensaient et croyaient qu'il fallait obligatoirement s'arrêter à l'Imsak. Donc 10 minutes avant. Donc si la personne ne s'arrête pas à l'Imsak et qu'elle dépasse l'Imsak, son jeûne n'est pas valide. Non. Cette colonne ne sert pas à ça. La limite, c'est la prière de fajr. Shuruq, non. Shuruq, c'est le lever du soleil, c'est trop tard. La limite, c'est salat al-fajr. La prière, elle peut aller jusqu'avant shuruq, mais pas le jeûne. Le jeûne doit toujours s'arrêter avant. Et je rappelle, la colonne, c'est par précaution. J'arrive sur le dernier point concernant le calendrier de prière. Le conseil que je donne à nos frères et sœurs, c'est de suivre l'horaire de prière qu'ils avaient l'habitude d'adopter pendant l'année. Il y a malheureusement certains, et souvent c'est des frères
je ne sais pas pour les sœurs, mais en tout cas, je parle de frères que j'ai connus. C'est souvent des frères qui ne prient pas toute l'année. Donc, ils ne sont même pas au courant des calendriers. Mais quand Ramadan arrive, ils cherchent le calendrier le plus intéressant. Donc, il se peut que ses parents prient, c'est souvent le cas. Donc, ils ont un calendrier, mais le calendrier de ses parents ne l'intéresse pas. Pourquoi ? Parce que l'heure de le fêche est un peu trop tôt. Alors, que font ces jeunes-là ? Ils vont chercher un autre calendrier où l'heure de le fêche est beaucoup plus tard. Comme ça leur permet de manger plus tard. C'est dommage de résumer le Ramadan à ça. De se disputer sur l'heure de la nourriture, c'est dommage, c'est vraiment dommage. C'est qu'on n'a vraiment pas compris ce qu'est le sens du jeûne. Que Dieu nous guide. Donc, sans tenir, je ne vais pas rentrer dans le débat des heures de prière, qui a raison, qui a tort, parce que de toute façon, personne n'a raison, personne n'a tort dans l'histoire, parce que nous sommes dans une zone où il n'est pas très facile, scientifiquement parlant, et ce qui est lié aussi aux paramètres religieux, il n'est pas facile de définir avec précision l'heure de l'Fajr, parce qu'on est au nord de l'Europe. Et c'est une zone un peu perturbée. Mais le conseil que nous donnons, c'est de s'en tenir à l'heure de prière que nous avions l'habitude de suivre pendant l'année. Tout simplement. Walhamdulillah. Une sœur ne souhaite pas enfanter, mais plutôt adopter pour faire le bien et aider ceux qui en ont le plus besoin. Elle ne ressent aucunement le besoin de le porter, donc de porter l'enfant, ou encore l'enfanter elle-même. Est-ce autorisé ? Quel est le statut de l'adoption en islam ? D'abord, la première chose que nous dirons à cette sœur, avec toute la bonne intention qu'elle a, et que Dieu la récompense pour celle-ci, c'est qu'on ne peut pas aller contre la nature, qu'Allah Azzawajal a voulu. Allah Azzawajal a prévu qu'il y ait une procréation, qu'il y ait une pérennité de l'espèce humaine. Bien sûr, ça peut arriver que certains couples ou certains frères ou certaines sœurs, Dieu ne leur donne pas, ne leur a pas tout donné ou ne leur donne pas pour le moment des enfants, ça peut arriver. Ça, c'est le destin divin. Mais une sœur ne peut pas, islamiquement, elle ne peut pas choisir de ne pas avoir d'enfants. Et là, je voudrais faire la différence entre deux situations. Entre la situation d'une sœur qui est mariée et une qui ne l'est pas. Je m'explique. Dans les sœurs de l'islam, nous avons eu des femmes illustres, savantes, qui ne se sont jamais mariées. Mais ça, c'est un choix personnel. Tout comme nous avons eu des savants hommes qui ne se sont jamais mariés. C'est aussi un choix personnel. Par exemple, pour ce qui est des femmes, nous avions cette grande femme savante du hadith qui s'appelait Karima al-Marwaziya, qui a franchi le seuil des 100 ans. Donc elle est décédée, elle avait 100 ans, elle avait plus de 100 ans. Et elle a choisi, c'est un choix personnel. Elle a choisi de consacrer toute sa vie au savoir, au ilm, à la transmission du savoir. C'est un choix. Mais lorsqu'une personne, un frère et une sœur, lorsqu'ils sont mariés, ils ne peuvent pas faire ce choix de dire « moi je décide de ne pas, voilà, de ne pas avoir d'enfants ». Islamiquement, c'est une attitude qui n'est pas permise et autorisée. Et si la sœur évoque l'adoption, ben, au contraire, l'adoption, je vais y revenir maintenant, l'idéal, à partir du moment où il y a cet instinct de vouloir faire du bien envers un enfant, ben, elle peut le faire envers son propre enfant, Inch'Allah Ta'ala. Et elle aura bien plus de récompenses, dans son cas précis, je dis bien, dans son cas précis, que si elle devait adopter. Pourquoi ? Parce qu'elle a donné libre cours à la nature que Dieu a voulu. Pour ce qui est de l'adoption, nous, on n'appelle ça pas ça adoption. Dans la terminologie juridique musulmane, nous n'appelons pas cela adoption, nous appelons cela la prise en charge du kafala. D'ailleurs, au Maroc, à titre d'exemple, dans le code de la famille, c'est le terme qui est utilisé. On appelle ça al-kafala, et c'est un terme juridique musulman, qui est tiré de la parole du prophète sallam. Moi et celui qui prend en charge un orphelin, nous sommes comme ces deux doigts, donc au paradis. C'est de là que vient l'appellation al-kafala. Seulement, ici en Belgique, le statut légal de cet enfant, c'est celui de l'adoption. Des parents musulmans qui, par exemple, choisissent de prendre en charge un enfant qui est au Maroc ou ailleurs et le ramener ici, ils seront obligés de l'inscrire de manière officielle, ce qui est normal et ce qui est demandé pour qu'il ait tous ses droits.
Mais dans le statut juridique civil belge, européen, occidental, on appellera ça adoption. Mais aux yeux de Dieu, aux yeux de la loi musulmane, aux yeux des enseignements d'islam, cela ne s'appelle pas adoption, ça s'appelle prise en charge. Donc ici, bien faire la part des choses. Donc oui, on peut prendre en charge un enfant, même si dans les papiers, il sera considéré comme un enfant adoptif, parce que légalement, on ne sait pas faire autrement. Mais il faut le considérer comme étant un enfant que nous avons élevé. D'accord ? C'est ça la grande différence. Je consulte une kinésiothérapeute qui fait usage d'une sonde, comme celle utilisée lors d'une consultation gynécologique. Les dernières séances se feront début du mois de Ramadan. Est-ce que cela affecte mon jeûne ? Pas du tout. Il n'y a aucun lien entre cette sonde. À partir du moment où cette sœur ne boit rien, n'avale rien, son jeûne reste valide. Ce qui annule le jeûne, c'est le fait de boire, de manger, c'est aussi les injections intraveineuses qui sont nutritives, glucose, etc. Ça nourrit le corps et ça annule le jeûne. Mais le reste, comme Allah alam, en tout cas de ce que je comprends de la question de la sœur, ici il semble, vu qu'il s'agit d'une sonde qui est utilisée par la praticienne, cela ne s'inscrit pas, Wallah alam, cela ne s'inscrit pas dans ce qui annule le jeûne. Un ami en reconversion professionnelle dans un brevet professionnel de boucherie, il voudrait savoir s'il est licite ou pas de toucher de la viande de porc, entre parenthèses, si c'est permis, l'est-il aussi pendant le ramadan ? C'est une bonne question. D'ailleurs, quand, à l'époque où j'étais au centre islamique, c'est une question qu'on a souvent reçue de la part de frères qui faisaient une formation pour avoir un diplôme de boucher, pour ouvrir leur propre boucherie. Je rappelle le principe. Les chairs qui nous sont illicites parce qu'elles n'ont pas été sacrifiées ou parce qu'il s'agit de la chair de porc, elles nous sont interdites à la consommation, elles nous sont interdites à la vente, au commerce, elles nous sont aussi interdites au toucher. Ça, c'est le principe général. C'est le principe général. Une personne ne peut consommer de ces choses-là qu'en cas de nécessité, d'arura. Maintenant, permettez-moi de m'arrêter un instant sur cette question, parce que à l'époque, au centre islamique, il y avait un avis officiel que nous faisions part à nos frères qui étaient dans cette situation-là. Le souci est le suivant, c'est que ces frères qui font ce type de formation, ils sont obligatoirement confrontés à cette situation, à ce cas de figure consistant à toucher, à travailler, à découper, à cuisiner de la chair, de la viande qui ne nous est pas licite. Le problème étant qu'ils ne peuvent obtenir leur diplôme que par cette voie. À moins que, dans leur domaine propre, ils savent trouver des arrangements avec des collègues, etc. Ça m'étonnerait fort. Je vois mal ce genre d'école ramener de la viande halal. Ça m'étonnerait fort. Donc ici, on est face à un besoin haja. Un besoin qui est celui d'obtenir un diplôme qui permettra à ce frère d'ouvrir après une boucherie, d'être indépendant, de proposer à la communauté des produits de qualité. Ça s'appelle dans le droit musulman al-hajj, le besoin. Il y a une règle chez les juristes qui dit ceci. Al-hajjatu qad tunazzalu manzilatu ad-darura. Un besoin peut faire office de nécessité. Ça veut dire que si je n'ai pas d'autre chemin pour arriver à cet objectif-là, et que cet objectif est nécessaire, parce que je dois ouvrir ma boucherie plus tard, mais il me faut un diplôme pour pouvoir exercer ce métier, et que je dois passer par là, et que je n'ai pas d'autre voie, à ce moment-là, on dira que ce besoin d'avoir ce diplôme-là s'apparente à une forme de nécessité. C'est une règle dans le droit musulman. Et c'était l'avis officiel que nous donnions à l'époque au centre islamique. Donc là, ici, on dira aux frères, s'il n'y a pas d'autre subterfuge, et que c'est la seule solution pour avoir leur diplôme, eh bien qu'ils passent par là. Et le verset coranique est très connu, « Wa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha ». Donc, « La yukallifullahu nafsan wus'aha », Dieu ne charge pas une personne ce dont elle n'est pas capable d'assumer. Voilà ce qu'il dit par rapport à ce point-là.
Inch'Allah. Et ça, je dis bien dans le cas où il n'y a pas d'issue. Il n'y a pas moyen de trouver d'autres solutions. S'il y a moyen de trouver d'autres solutions, ben, il faut les saisir. Dernière chose, la biographie prophétique écrite par Martin Links est-elle un bon ouvrage pour en apprendre davantage sur notre bien-aimé? C'est un très bel ouvrage. Martin Links, qui est anglais, qui était converti à l'islam d'ailleurs, rahimahullah, il est décédé maintenant. Donc, je pense qu'il est décédé dans les années 90-90. C'est un très bel ouvrage que je recommande d'ailleurs. Mais bon, comme tout ouvrage de Sirah, il peut y avoir des informations touchant à la vie prophétique qui peuvent être discutables au niveau de leur authenticité. Mais globalement, c'est un livre que nous pouvons recommander sans aucun doute, Inch'Allah ta'ala, et notre sœur ou notre frère peut s'enrichir de celui-ci sans aucun souci. Barakallahu fikoum. Je vous souhaite une agréable soirée, Inch'Allah ta'ala, un bon week-end et un bon début de semaine. Et au plaisir de se revoir vendredi prochain. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا زهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا